Tapi mah abang dia hamu nak lihat nana lupa lagi tu gula rame. Bam maju abang perkosi gotang mulai. Nami alu ada bang bejo tukangan isi ladangon tukuk berpati ni tano nari hutau malah tema amang pada nami alu bejo amang pada nami tu luat naliat nalilu tema amang pada nami ngaya luluh koi alu ma tu sahala ni wapung nam wala tema amang pada nami anga saya luluh ko sudah non alu ma jamang tu sok godak soba na lihat akar raja na lihat di leson asamar sobahamu amang pada nami kamu godak sabay non ban mamang godok lihat dia sama lihat tami lihat dia amin itu tuan amion lang lihat gabe lihat horas lihat kageno parna tadi koni itu tuan ban mamang
Katininggal honon jope mak pada nami badang ma godang siuki asa masih nak kami akan amar-amarang gedok nak kan boru bebere ba memang
Boy may. Diso kami jongjong da ka buruni natuto namion. Hami kagaling na sudi asaneng mga dia jo hami sabil manoba hula-hulaon bay majamang gudak sa sabayamang. Adamang ma. Alang-alang dari baba na sa hujot. Bedang. Doa kahela nami saluna molope di sopa munene ngau jalo kami molope nong atas sabi nong sinakaning manong sahate asak wa tuha sahata mai tate ima olo atong parubas nami buat kamu matuson daftar ni suhut boru di suhut dohot bu bere doho ibe bere iya nom apa jabar ni suhut pasatu suhut iya pasatu suhut nom ramat jalo pak jabar suhut tujabu doon buan anod dos siga taton yo mang nesi pitau macalo ma pata dokot ba disimpan geleng ta di pos anos siga tatta deh lagi ngai imau pasuhuta molo pendon tang adong nasenan naung adong ma siga totta tu annongan baru pasaha ma tu buru name non tanggalan rusuk tanggalan hukum tu buru jalo hamuna sada hamuna buru name sude iya tu bere ibe bere ngasahat gabi mang gabi asa saha nauli saha ngedenggang si jaloon name lumobi mahasuhutot doho tu parande dainang na naung parjoloon bae majo di hame ala nunga sipul tortor name tortor suhu doho boru doho salulu na bere do ibe bere bae ma di hame tinahuma ay na tiyo binay ma itu panuhatan bae na si tiyo bae ma di hame godang si tiyo laos padomu tu asahatan ya tamu setu acara paduahon imana kanengan pai dua ni suhut doho dihita poparan ni opung tanah tubuh ni natului na dua nae laos mangihu matu pai dua ni suhut laos sude tu donga tubuh donga sabu tuha di poparan ni oputta sagala raja laos sahab mai musena tu poparan ni oputtane marata boru doho bere do ibe bere sada par masuk mahita senam mahita ro Marujungol do te sada na dua siat tonga-tongata songok kami sian akahanggin molope songon dalanin tamartangiang di pasar tami songon di hata-hata na julu songon idan ni pargosi otik manang susadi pen nonon ba martangiak kita tuh hata di pudi-pudian ni natoras tahun saya jumpa maka natadului dabok maka natajalahi idok na tua-tua
gajang tiang ni rumah, gajang donang tiang ni sopo, agajang umur ni tua na taholongon. Saya totong mau gajang umur ni aka na poso. Matutu. Loma kulisi dijuang, loma so binabuan. Horas mahita sa luna di pudi-pudian ni tua na taholongon di pasu Tuhan. Matutu. Si anak terus ni roha. Tapatu pada songon dia kalas ni roha dalam beberapa naturas tahun. Saat solu saat tubutian. Saat manot tabain naturas tahun tu inganan pastok kenani ditinggal mahita akka pasapasuna horas mahita saluk na jala gabian. Matutu. O di pasatay mamu setu sesuai tu perjong coba nakani non meralis kita. Na hujul di Sibiraon rodo hami di sonai di siala jauh-jauh ni hamatian ni dahahang opudas mo molo sige ni parjulo Opung Mario, Opung Mario. masuk ni parjulo masuk ni parpudi hami di sonai jongcok kami siapa para ni puta maleang nang soto ni tulupu lao songoni do buru bebere bahwa lanon dapat tari deahon nasada bu ni roha kita di sita onon na di poparan ni oputai. Ado ko patu pahami sa otik si beran ni tangan mangurupi molo petung sa kondiro ni pedio ni suhu nak kining dinahurang gukpa beran ni tangan nami tok kana makulit alai sa itu gusur nama pargosita mangatos pangano grupo kami. Matutu. Andia matutula ni otang kibe tu sirat tong tong gi matugula asin matutu. Nagabi hangulon na mekbe na magudang itu tuleryo marhite di parmoding di parsorma tu ni ada hang Oppo Mario. Silohor nami akan kasihan dotang parumahan nak sodiburu nami. Tok kami nama kulit di siber di tangan. Togido na tolak kuku nanila di tangan. Mola petung sone na terpatu pahami silohor nami. Asabi dua magulamon non yak tiap kota stalean. Horas tamu pona suhu nami na jalo. Tuhi pas na kami akan gagi duli mula. Matutu. Atau pinasahat dabay tampori hita tay. Serat. Molo tumpe. Holan haroronami Matutu. diberi kamu di son las marohamuna bason hami sendiri molo tumpe adong otik sosadia sibuan ni tangan nami balas marohamuna dinalaho majakoni saya cimma itu sirah tonggi may atong tugula basoni ma hatasian hami ang giduli muna dohot haduli muna bamulate Mauliate. Kami dina nung mardus niro kami namarkan namar hamaranggi ima kami ke Roma kami songon namamita gudang di kami bay majolo di kami gudang lihat Baik nama.
lobi ma anak nami Amario nang soni keluarga besar nya tinading ni Opu Mario Buro. Akang kinuli akan siadang na mangunangi ni akatorohod di paparan ni Oputta sagala rajina kita tus dulupi alay buhabe no tikir babain moro betung sangonon dia kaparonami kasih mulai sepeduni suhut doh sono ni paparan ni Oputta pamaleang lasrohamu dang nang mangunangi akaholong ni roha anggia masih dapo songon ni dua Atiani yang mapagabe ladi may tinawatabuan sa mahamu gabe banana suhuton nang buru bebere nak sokoni tanah maharamaranggi ikut asal matutok kita ni hatan nomor lolo matutu asa tibo main nari Roma balgadi yang ni sopo nunga gabe dah hang pumario mabul kor sama dua unga biam mahita saluna kana oposo matutu sori mahasil horan nami dua kara mana lah soni ma siber tangaman nak tulihan nai manu asa tinir ti mai tinorpa golang-golang binai para hukma oti sosadia satina terpatu pahami saya di Batam mangkuhi patu pasuna gabe mama kata kon kata taban ngah jadi lo si masusu nami para sidoli lasroh nami ima sabi-sabi siak kamu asa dos rata mangido hasahatan dos tio-tio unga biabang jet dos dirhata ngados berata sih ima dosa mardomu sian wa sian kaat alan nama saon ago hamin ya kasuhuton alanunga rohamuna mabuan nakka boras sakti boras pir matalah hatan dos roha baul persamotan firmatot tinami jomu dihita salu na parkauan di haroro nami nakinu kepatorak kami jala marsaulihon dia ka pemberan tangak menawi tamu nunga hudalo hamia ka perjabaran anggia maga betamu mokido perdega tujulan narion asa dohor nami masuk nama jala perjabaran on asani niris mati baho binai metok kusalean horas sami nama jalo tu ibas nama mura sub nama makalea tutu atau pergo sinami rajan nama lo dak sikili nak tolong nak sohudo ko kami takas di boto atau kawan mamang godang hasatan iman ya di tahu na tio binai tu padahatan baik godang tio padomu tu godang pasal nama baik nama iya hami akka pergeleng muna nungaradi be hami majalo di haroro ni rajai ala ni raja nami hula-hula bola hanamak marga matanari hujo hami mahamuna tubogu ni alaman nami mau lihat Mardela kami madapot to boru nami tu poguni alaman ni amang boru nami on bajo godang panomonomoni. Alanunga saat kita di Poguni halaman ni Perborota dosrohata madoko kata siak kita hula-hula bola namak upang ido siya na parakku hata sautik buah dosrohata sada matata gabe horas adorak so pasatami non tua katulang nami si dohono nami tuamu amang boru nami dohon na boru nami gabe tulang bere nami saluhutna amang boru rajani boru
molotung pesongoni haroro nami mang perjongjong nami torok sopiga hami tulangmu kebetulan ala da ujono do parhudulta tung las marohamu di haroro nami mah halas kamu jalah hamu leteo kamu masalah serohata nungabui hitamar pesta di hari sadarion di parborha ni boru namion alani si dohono nami tuhamu amang boru nami adorang so nameru lebih kaulota dohono nami tuhamu dinong sahatami di poguni alamanon asa hobita hami jo godang mula-mula asa marmula gabe mula horas di hami hula-hula mutar lumo ma di hamu kapaparani amang boru nami amang namalo nami nunggu asa hatami di poguni alaman amang boru namion asa marmula gabe marmula horas di hami hula-hula natar lumo manang dia kamang boru namion nakabere namion baju amang godang mula-mula. Lihat mamang nama lo nami nunggu beda mang godang mula-mulai margia matutu marmula gabe marmula horas di hami hula-hula ni geleng namiot terlumo bimanang niaka bere namion alani amang nama lo nami neng ngaliak mahami asa beda mang jo godang liati asa lihat panggabian lihat para horasan di hami hula-hula na terlumo bima dia mang baru namion bae namang godang liati amang nama lo nami nunggu beda mang godang liati ang giat matang yang nami tu amat tadi bata liak mapanggabi liak parhorasan di hami hula-hula natar lumo bima dia kageleng namion alani amang nama lo nami si dohono nami tuhamu akamang boru nami amang boru neng roma hami di tikion asa hupasatami songon eme namar ludu do boraspir nabinuan ya kana tulangmu si dohono nami molopetung songoni di haroro nami las marohani amang boru saya marludu makana uli mardumbudu akana renggan marludu akasadani roha terlumo bima kabere namion merserek ni roha maun hanotori namang iut dari kobun namion asa totong las roha nami akatulangna songoni masih dohonon nami hata parjolo abang bae godangi asa pasatami mena marluduon doho boras pirate molo siap boruan no kule kami pe waktu dah lau pasahaton boras boras pir hula-hula ta molo nama ngalian sara sarupa duduk tu luat teh bae jo sakini hula hatani hula-hula ta tu pargo cita bae jo aja to asa sahat na ulisan na dengga lau pasahaton emena marludu bae satina asa gomos iya pargo cita ilo no mama iya oke iya bae nama takulau bae mamang
tatan merludu hasado ni roha jala merludu nang kemajuan di binoparnya kai boru namion amang nama lo nami Gabi amang gabi. ditikion neng hatahono nami mah hatani boros pir asa hata songo hatani nama dua pir mapoki baul baul pasalongan pir mato dimuna perkelengon nami jomu madalan ni Saudia na uli ma hatani aka boros pir upasatami jo hatata hitana marang isana matata upasatami hata tutulang nami taboriamu hata nami tulang kelingking Ido. Memang sebenarnya haru do makkatai sonari ala di layar-layar ona deh. Olo. Alai ka peraturan pemerintah pakai hamu sudah keberesian. Unang gabi sorot kita no. Ido. Mau lebih bermasker hamu mengedupi ham yak kau pungmu dok tulangmu dang gabi masalah. Ido Peraturan tulang, ido. sonari. Sudah kita sudah torop. Tak pakai masker ka. Jala atur jarak. Ate. Sian hami tulangmu marga sigalinggi. Nabodari be di Tonggoraja be di hutan di son ka beresian. Las jong do hami di son. Alai songoni maru partikian nabodari ala hola nau doro tu son jabari di pasatami tu angkiku sepaparan debut raja warna. Jadi hami ka tulangmu di son tulang ni omakmu. Iya. Bere nami omakmu tu bado poma maulah hamura sonari ra tarak maropung mahamu tu hami dia kamang baru de. Jadi maulah syak kami maulah boras pir tunggu menanggurang nakingan na binuan ni akka natulang mon. Hata nama tu mandok pir poki bahul pasalongan pir matodi siang dia julu nang dihamuna akka pasamota. Matutu. Moro dihatani ulos naik sibonon namian non sesuai do peraturan di peradatta di perbiusan no sebagai dingon lima no syak kami molo hami marpangido sa marga sigalingging ala kebetulan tulang ni omak mon pangitubu di semangaragar hami painudu di sigalingging bonon nami dan non 10 unang palisan kalhamu gabi horas na uli keredingkan mau lihat mau lihat di tulang nami sigalingging las roha Molo hami anggi dan terhatau kami dungun ni rohana turut berduka cita yang sedalam-dalam ima jalarang pola cerita tuamu kanggi sebulan na lewat dape omak tuamu na dong lau alai dang terpindah mau duk ni rohaku dong mate yang giko jadi marhite-hite ima martang yang minta tua mat tadi bata asang giat di leon heras ni roha doh las ni roha tu tong apta dong di penading ni anggiko si basi nami sawatik tuhamu na song natoras muna hami bariban ni wakmon lang patang ko hamu anggi akka persedan undangi polos samu si buli si masuk tu hati-hati muna gabi mangarasupi hamuna gabi marsirang alani akaunting ima si pasingok na paling istimewa si dahonokku si dahonon nami akabariban yo makmon jadi mau liatin si donon nami tuhamu amang baru nami dalan nami martang yang tuamat tadi bata hupatu pahami do dison ulos nama rabu molope tu amang baru kurangon makurangi akka hina Nauras dingkem makurangi akka persahito mo siya kamu alai mo lotung lobi pion malobi akka panggabi ang mati amang baru jadi nabuhi hupatu pahami amang baru dison gudang na 20 to luma Gabi tulang gabi. mo lotung adongan non na hurang lobi amang baru marsiusi pak kita pabuah huau paingo tau unang hurang au markel Yes, di hamido na beting di hami parkel ngomor. gabe jalo horas na parjolo upasata mi ma ulos itoro rabu tu bere nami anak ni iboto namion 5 masuk maju jolo Masuk 7 lo. Troto petopit apa? dari bata asa tung gabe na hula hami saur maju hami di area kana mangihut saya nabuin na kapal beton nami ulos itoro rabu meredop kamu amang nama lo nami gawe gudang na asa upasata mi ulos itoro rabu
hamuse hela nami na Martino dohon. Oke, bae namang namalo nami godang tusni. Baik namang, baik namang. Jadi tersongoni ma amang boro. Sugot tertapapor hak borute. Songoni do marbere. Opos mabek kamu tulang Iya. terdapat rokak nyok bere munon. Iya. Jadi songoni do bere. Molotang yang nami dang do peho marhaso hotan ngahu papua sami nai rohanami mari bebere. Molo petung ulau sarima tua lain nami do hot boru nami molo kami ulau sarima tua do ulau kami. Jalai datang yang nami pangidon nami. Sikok mahamunia sude marhaso hotan. Jala marginop perhamudia anak do di boru asa gecang bane-bane nami. Di begasar tikyope molo tumpe di sadarion ho pabor hatami ho lau mangalak boru ni tulangmu boru matanari manang boru Cina tetak doi boru ni tulang o ma borhak muda bereda iya borhak maho romaho mangalak boru ni tulangmu iya bae nama godang nai asa pabor hatami bere nami bulan isi bagading di atasnya pading-dingan horas mamong baru nami namar hamarangki itu di buma namar sepairi Gabe madi raja imo. Horas. Warat. Kabere asia doh tamu dak boton nami. Balik tang pagabe neta potabuan. Allahu bere kami sadar rohamuna salhuna namaranggi. Arimu mahamu gabe ala takas di bere kami hamu marsi. Olo-oloan. Matutu. Hami siat tulang robot ni. Ibo to nami pala bertikyanon. Rohami dison mabuan songo si pala rohamu. Ima ulos ni perdagingon. Jangan ulos ni pertodion. Tok kada ulos ni perdagingon do. Sian hami tulang warga sigalinging di wak kami 5. Alai molohai marpangiduan. Masuk kamu tu 5 anak. Tolu boru, sada pahop panggaran, sada pahop pusap boru. Asa pas 5 hali 2. Moliati gabe horas. Masuk kamu. Rohamu tu son. Biar nami boru-boruan. Jadi manang so dia pe ulos na tipis na bu terpasatay pertikyanon. Molohami dang na sorahami mabuan ulos sa gudang-gudang na. Alay nga kay putu sa taban. Ido tutur aja na. Di hutata onas bius di bagadingon. Olo. Bangi huton. Hami di tulang mo marga matanari. Buy hami masuk songonon.
Molo memang dipisah do hami tulang ni makmon dang boy lewat selima boron nami ulos. Ale sahot paso-paso ni putay. Jadi mana songo dia be di hamuna salu na bere nami, ibe bere nami unang iber kamu rupani uloson. Asang giat saat pangiduan ni bere nami nakingan. Tu pahopun nami na sora manguli debe. Ang giat may di jalo Tuhan ta, di jalo sahalin na putta, terlumui ma sahala ni abang baru nami marga matanari, di pasobaha may tu baru na bere nami naso dapat rokabon, asang giat dapat rokat. Matanari madan nakiga baru matanari betong nui baru jawab betong nui baru matanari, baru galing gigi bereng. Asau takas, perparibak kamu dok tulang mi. Iba si dohonku tu berekku. Maliate, gabi horas pargot nami. Naik pasal nami maulos sitor rapon, tu pahopun nami o tinadik di bere nami on. Asang gia hadok tersahap, terapul rohnya ke bawah pun nami salahuna. Bain godang arang-arang deri, jepek pitoh koni de benom. Hidup, baik mamang, baik mamang. Di soneng mamohol mahami akay bebere namion pinopar ni iboto namion asabay jo kudang na buido tehe hidup ini cuma sementara. Buido. Oke, ima baik namang. Oke, betulan sabar satu kina doitan dari Portibion. Gabi. Baik namang.
Molope tolak tangan marsiu kan nontur aja. Sotong manarita aja. Gabi yang baru. Sesuai hopar tu aturan di pamaret tahun. Molope tak sapor. Siu nami, songon ade siu jangan nos songoni. Lasmaro hamu ate raja nami. Gabi yang mengorui. Gabi pahorat. Tatur barisata neng ropar borota. Molope pohol na gajak tawain nang dolgos doy. Pamol keleng tate. Iya. Ima jabbar. Tu hula mata nari. Soni nang boruna. Baru mesti tu tulang robot. 3 linggit. Iya. 3 linggit. Unga. Ngabe? Oke, atong soni borame, atong permusik nami. Gabi mang gabi. Laho borha mahami, manomba hula nami. Bae magod nang nahopar. Siya doharwa. Berani marajay. Tole masaru badi. 2 baris, 3 baris nak mauwe. Hami hatani gabi-gabi si sorat. Tu dulu kamu dapatan ait natio tu tarua dapat apa bakan aloma. Imatang yang nami tu amat terebata. Namang utus yang mang maru panggohina dohonon nami masuk natani situ tua. Siga dua ma urak ni podo-podo. Dihamu pinapar ni na boru nami dia kapasari apa gabi apa horar. Nasada gabi dua mana tu gabi onom tu. Si monang ma.
siak kami hula-hula mata nari mau teh ate mamang boru. Asa sahat na uli, sahat na dengkan pasu na lautit na pina sahat mira jadi. Las pagi dua sahatan na. Gabe mamang boru. Amang nama lo nami. Gabi mang gabi. Di kiono ngasipul acara nami do tak kaparboron namion sian hula-hula mata nari. Asa dabok songon ni dok ni na tua-tua tinahu tio wina itu panuhatan. Bae magodang si tio-tio jauh sampai omanang tua sahatan. Mangulom majur aja.